Sabaku anojaza tena sabaku sakojia iskometi za ifanta kore kitalwano simitudano izi panzaka mibandi marumanangi ano metamina ano chamelako aminoza tiaku myaraka aganakasiano peraja iscomedia tikiteraka yari pejaka Selamat Jabi. Merci mi paradis. Mi paradis cara full. Mi talkel. Merci. Bon, il reste à Jessica Chica. Marmar resta Chica Niani. Resta Feti. De Ireska za de afaka mandefa invitation zay te hidriky mivantagna zay te iresadresaka te hidriky mivantagna amin'ny direct afaka mandefa invitation de accepteko le invitation tiako be zany iranao zany merci de resaka atsika araiky fo tsy maro araiky fo de ankoatran'izegny afaka mandefa invitation nareo de accepteko Watika Diab c'est à Paris, c'est une manodidina à Paris. Samedi le 24 juin, Atika Yarka Ankalaza fête Pyrénées Malagasy 26 juin à Paris. Ya marmaru angambani entika misy à Paris l'après-midi. Fa nentika io arriva. Nentika io arriva de anteneko fa tsisy soirée hafa ankoatran'io soirée atsika io. Amni le 24 juin arrive à Paris. Zanwe wanze mande etika matsanga regny de mande de arrive amzay fotoagna atsika jiaby agny amin'ny salle Fira Saint-Germain-les-Corbeilles miaraka amin'ny Boudou diva malagasy miaraka amin'ny TJ Jerry magnano animation tsika toute la soirée de Miss Fête maromaro de Zakwa avy agny magnano show amin'ny fotoagnan'io atsika jiaby magnano lamba fotsy atsika jiaby de miaraka mankalaza fête Pyrénées malagasy zay ankalazatsika indraiky isan-taogno de amin'ny mazesy Boudou miaraka mihira à Paris de tonga avy koa fa misy hira koa iarahanay roe miravavy agny anareo mahita izy misy hira iarahanay roe miravavy zay efa niomagninay de les fêtes manomboka amin'ny 20h mada plus mikarakara izy io tsy sambandreo mikarakara fa efa matetiky de amty ndray mitoraka ty 13e édition de magnano lamba fotsy atsika jiaby satria la nuit blanche agnaran'le fety de tonga ava maro atsika misy prévente atsika misy lien hosoratako ambony vidéo io misy lien de amin'igny lien kitina mividy billet prévente tsika 30 € par personne billet 30 €. Fa izy koa anao tsy mividy amin'ny prévente lasa 35 € sur place 35 €. Izy koa anao fa tonga agny mividy donc misy 5 € des eaux de différence. Iaraka ankalaza 26 juin tsika volanko atsika gasy jiaby à Paris sy magnodidiny Paris. Coucou Kiki Zabouta. Je mange beaucoup, c'est pour ça. Zabouta. Manombok 20h fety tsika amin'ny salle Fira Saint-Germain-les-Corbeilles.
rehefa mandeha zegny animation à 20h io magnano lamba fotsifotsy atsika jiaby mariky ny fahadiovana miaraka mankalaza fetim-pirenena de misy tombola misy numéro hosoratako eo de am'le numéro antsoinareo izy koa nareo mila information fa misy tombola zay azahoanao billet d'avion Paris Tana Paris anao mifidy zay fotoagna ty andehananao peu importe rehefa anao zegny mahazo rehefa anao zegny nahazo am'le loka tombola de anao misafidy amin'ny période karaha zao ty andehanako de azonao le billet d'avion 5 euros fo ifenao am'le tombola imagine hoe 5 euros nazahoanao billet d'avion aller-retour Paris Tana Paris anao misafidy le période donc mitsapatsapa vintagna samby afaka magnefa 5 euros zegny atsika azahoagna an'le billet d'avion etsika fa samby etsika fa lafo be mandeha Madagascar zegny tegna lafo donc 5 euros azahoanao billet d'avion mandeha Madagascar tonga de alefaso hitanareo amin'ny affiche-ne iny misy numéro ny téléphone de igny numéro igny afaka antsonareo ividianana an'le tombola na ividianana ny billet nareo mialoha na misy lien koa ho ataoko ambony eo afaka hoan'izay tsy te hividy mialoha afaka mividy sur place agny le billet le tapakilany tombola ankoatran'izay misy jeu ho ataotsika jeu araiky ty ndraiky amin'ny Facebook alefasanareo amin'ny Facebook amin'ny commentaire de za mifidy olo fa izy olo mipetraka Paris edy ça sert à rien izy koa olo ohatra hoe à Madagascar na raha fa question ambelako anareo mamaly amin'ny commentaire de zay olo aroe mipetraka Paris namaly valiny marigny olo aroe mipetraka Paris namaly valiny marigny mahazo billet gratuit boka aminakahy zany hoe azonao billetnao midriky memem-pogna zegny anao mahazo j'offre 2 billets zegny à 2 personnes mamaly valiny marigny am'le question apetrako tonga de valinareo amin'ny commentaire io de karakory zay lavitry tiandrianza spécial olo à Paris azafady satria le fety ataotsika à Paris fa za ndraiky en mois de juillet août za ndeha hitety amin'ny faritry misy anareo de agny za vao mizara billet raha karakaran'izao de afaka magnano jeu atsika izarako billet ahafahanareo mijery fampisehoagna zay ho ataoko satria andeha tourner pendant 2 mois za Madagascar tout le mois de juillet et tout le mois d'août je serai en tournée pendant 2 mois de agny atsika mifankahita amin'ny fotoagna zay koa za vao magnano jeu hafa ninareo fa araiky ty spécial nen'olo à Paris de les questions amizay ampodiko farany azadignanareo fa magnano akanjo fotsy atsika jiaby amin'ny hoe magnano fotsifotsy jiaby de mila magnaja les thèmes hoan'izay mila billet en pré-vente moramora 30 euros des sur place 35 euros donc les fagnontaniagna amizay afaka mandefa invitation nareo de ampidriky olo za boko fagnontaniagna amizay tonga de afaka valinareo amin'ny commentaire tamin'ny ombiagna za teraka de teza zany hoe za Rijade ombiagna za teraka le firy ombiagna quelle année quel jour quel mois quelle année de teza za no teraka izy koa vao valinareo jiaby zegny ombiagna za teraka teza de hoazonareo le billet memem-poagna billet ny 35 euros hoazonareo de olo aroe anolorako le billet olo mipetraka à Paris zay angambany raha tiako volagniny mikasiky le soirée tsika miaraka mankalaza fety 26 juin zo fetytsika gasy de misy rano préparé bodo ho antsika jiaby zay ho avy ao de tonga va maro agny amin'ny Salfira Saint-Germain-les-Corbeilles de agny atsika jiaby mitrôtro miaraka magnano fety misy vahiny araiky ty hoe horesiko misy vahiny ty de tsy haiko asa mety
andray vahiny araiky dia afaka mandefa invitation zay olo te hidrika 26 juin nosy be 26 juin nosy non za tsy teraka 26 juin za tsy teraka 26 juin misy vahiny atsika tsara anao sy bodo tafaraka bonjour Momo mbola tsara mbola tsara nino vaovao tsy bonjour tsy regninay anao tsy avy agny volagnanaka azy io regny fa mora be ha zegny mety ya sa telefoninaka ya mety regnindreo ngamba anao tsy haiko manko rô afaka mandefa commentaire io izy koa tsy regnindreo anao de ino vaovao aiza oaiza misy anao zo voronanaka ty fa bonsoir aminareo fahaligny ya fahaligny be lera tsota elagnelagna atsika za koa tsy diso aty amin'ny foibeny coronavirus tamizay fotoagna zay en Chine ya est-ce que anareo maregny Momo alefaso amin'ny commentaire est-ce que anareo maregny Momo Jamanonga tsy haiko asa regnindreo raha volagninao fa bogos kony anao ato oui mirazoky merci tsy haiko asa regnindreo raha volagninao asa tsy regnindreo fa karaha mora be zay za ndraiky fa tegna mivolagna ya hitanao rô mivolagna hoe maharegny rô fa ambany volagnin-dreo misy mivolagna maheno ambany ya alefaso fo fa zay mitandregny rô maharegny zay volagnin-dreo maheno ony rô bon raha tiako volagniny karaha ty fogna raha tiako volagniny za ikoragna raha mikasiky rijady ety tsy tononkalo niany edy hitanareo ho antsika zay tsy mahay marigny fa rijady magnano karazagna vidéo isan'andra magnaboaka fiaignany zanakanazy magnaboaka fiaignanazy sasantsasany fa misy raha tegna tsy aboakany rijady ary tegna mahagaga za tsy haiko ino antony ino zay avy baka ramseko siramsenao karaha ty raha misy matetiky zegny atsika jiaby koa donc za nilistegna en Facebook ty olo nampiany rijady tamin'ny fiaignana nazy mety fa tsy tandry taoko hoe nahitanisa zegny atsika niany ty donc mity maromaro lantsika raha ihany nampiany rijady raha ihany nampiany rijady raha ihany nampiany rijady kanefa rijady magnano raha zegny izy tsy poerapoera izy zegny magnano raha zegny amin'ny fomba zay tegna misitriky za gaga de eto isaorako anao mare amin'ny toetrinao zegny rijady jodiany ary mety maro olo nataonao raha zegny ary na za manokana izy koa donc navy amin'ny tany misy za ty izy io ty misy diantagnanao quelque part agny rijady misy diantagnanao quelque part zagnahary amaly raha jiaby nataonao zagnahary amaly ezaka jiaby nataonao za manokana agnisan'ny tiako volagniny amin'ny public eto satria zay zanaka mamako zay tsisy viavy misy viavy taloha fa telo zegny maty aby zay ro telo zay lehilahy roe fa nanomboko tamin'ny 2018 nahaizako rijady tegna nanagna zoky nanagna namagna ary nanagna havagna mpanoro hevitry mpagnampy amy raha maro merci tahindragnahary anao mazony meva merci beaucoup anao io ambarako hivolagna raha hafa merci beaucoup ça me touche hein. Ça me touche merci ambarako hivolagna raha mikasiky fety na tsy fety misy fety rijady
fa hitanao mba rarotigny fotoagna karaha ty, mba mikoragna raha karaha zegny. Anao koa iambigny vavanao, anao tsy mivolagna zegny, anao tsy mivolagna zegny fa alô zegny namagna mbala velogno, antegna midera izy, antegna magnamia voninahitra izy, fa tsy miambigny olo fa agnatin'ny cercueil fa tsy maregny koragna igny, eo mivolagna ry Jady tsara fagnahy, za nampian'i ry Jady, ino mavara. Za tsy magnatra mivolagna zegny, ary toetry tsy tahaka satria fifanampiagna io zegny karazagna tohitohy zay malavatady volagnin'olo abolagna, masikita malava hena, dikan'izegny ny fanampiagna ataonao amin'olo araiky de tokony ataon'olo araiky koa amin'olo hafa, de lasa misy le roy zay mivadiky boribory, ary boribory no endriky ny firaisagna ndraiky zao tontolo zao. Samandry mafao vatagna satria efa aligny be Merci amin'ny beaucoup, merci, ça me touche, merci. ya bonne meva zokinaka. Yatika Diab, merci. Ya seluma. Maravilhoso, Tiago. Bom. Afaka mandefa invitation fa misy olo araiky koa tia nandefa. Ya, afaka mipody mandefa invitation le olo teo nandefa igny azafady. Na afaka zegny. Coucou Rolly. Ya. Ampodiko ndraiky en attendant misy olo hafa hidriky, de izy koa tsisy olo hafa hidriky, afaka mandefa invitation, hein, vous pouvez. Fetintsika volaniko hiaraka ankalaza 26 juin à Paris. Indraiky isan-taogno fotsika mankalaza io fety io. Ty indray mitoraka ty hiaraka mibodo za, izara sehatra, bodo, Rijady, hiaraka hagnano fety aminareo, ankalaza fety ny 26 juin à Paris. De afaka mandefa invitation le olo teo igny fa na afaka. Mahafinaritra mahita olo mahay tsara ataon'olo. Ya, ça m'a touché, hein, tsy nampoiziko vidéonazy, ça m'a touché en fait. Ambarako hivolagna raha hafa izy teo. Ya, afaka midriky le olo izy io e. Tsy haiko asa mandeha réseaunazy asa tsy mandeha misy olo hafa, misy vahiny hafa atsika io. Karaha tsy mety midriky. Fa ny ajouteko. Mbola afaka mijanona 10 minutes miaraka aminareo za de andeha amizay fa mbola maro rakarakaregny. Za mba tia hera misenao Rijady, zahay malaza tia raha magnerantany. Mbola ho hitanareo izy, mbola ho hitanareo izy. Igny misy olo marobe mandefa invitation. Invitation. Voilà. Tsy haiko asa mety ty niany. Misy olo telo. Alefaso ndraiky invitation misy olo telo mandefa io fa ajouteko karaha tsy mety. Tsy haiko ino antony. Zay zany tsy accepté na ny accepteko anao Brian Case fa tsy mety. Zay mahatonga za miteny hoe karaha tsy mety ho za. Accepteko olo jiaby. Misy telo demande io fa karaha tsy mety. Averenao alefaso ndraiky fa Brian Case. Karaha tsy mety. Sao de réseau aminareo agny. Sao de réseau aminareo agny. Tsara nandro. Merci Doudou. Zay olo mipetraka Paris mamaly question tsika azahoagna billet d'entrée amin'ny billet d'entrée aroe amin'ny fetintsika zay ataontsika le 24 samedi le 24 juin à Paris. De olo mipetraka Paris mamaly izy. Satria izy koa olo lava
monko dia tsy sarotro agnamia les billets d'entrée am'les soirées. Igny misy vahiny hafa. Ça marche pas. Allô? Allô? Aïe, aïe, aïe. Rate connexion.